Pinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses tagabos. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Maray na Lunes na kaagahon sa Indogabo sa Moya pong mga paraantabay. Fet sa ano nangunyan Mayo 9. Tama ba? Sa Mayo 9 eleksyon na ako nangunyan 4. Abril 4. Yan, in advance ta na gusto ta nang mag-eleksyon. Abril 4 kana taon 2022. Lunes. An Mayo 9 palan eleksyon yan. Yan. Kami po minapaabot na naman na pagrespeto sa lambang miyembro kan familia sin sosyudad. Sabay ang pagpagiromdom sa paghampang nyato kaining kaaldawon mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Sana po yaraong kamo dyan tabi nag-aaraan tabay mabuhay kamong yaon sa Legazpi Albay District sagkod sa Daraga pati na po sa syudad man kan Tabaco nadadanggog man kami dyan tabi sa Tabaco, buda sa pagtaraning na lugares kan Primer Distrito, kan Albay. Sa paagi po kan sister station mi dyan, ang 106.9 WGB-FM. Good morning sa Indo dyan, Tabaco City. Ligao City, Siringman. Albay District, Daraga. Kumusta po lamang tabi ang pinagpreparar dyan na pangudtuhan? Mantang kamo busy sa pagkuti-kuti sa kusina, minaimbitar man kami na mag-iriba-iba kita sa kudalas 10:30 nin udto. Programa pong Tingog kan Banwaan. Katuwang ko dyan sa luwas ang tropa si Pading Jimmy, kumpareng Jomar, kumpadreng Al, buda si Luwens na Barsena, sagkod si Ants Galero. Sa Manibela yaon dyan si Henry de Boymatan sa muya pong piloto. Technical control lan sa kong kumpadre, the man from Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Kumpadreng Nal Baldo. Ray na agaman dyan sa Indotabi, sa gabos na taga Dapdap kan Legazpi. Dyan sa Rizal, maray na aga. Lapu-Lapu. Sa Binanawahan, Taisan, gabos na taga Taisan, good morning. Sa Buyuan, kumusta man kamu? Tabi dyan. Gugon. Sa Baryada, igo kitang paradangog dyan ka ito sa Gugon. Kumusta na tabi? Nalingawan ko lang su familia ka na sa tuyang paraan tabay man dyan sa Gugon. Good morning, buda dyan sa PNR site. Ha? Ray na aga. Sa gabos na tabing pigabot kan sa muya man na broadcast sa radyo. Ray na agaman. Sa newsroom, an sa muya pong malalauman. The ever reliable. Yaan po dyan. An sa mong news manager, Mardela. Siyempre sa production, si Angel na Mustasa. Sa broadcast mi mantabi sa internet worldwide, netwide, DCGB News Online, buda sa YouTube. Ang yauman po dyan si Richard, buda si Tricia. In full digital broadcast yan tabi, high definition. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong public information officer ng bayan. 212
Si Papa P sa DCGB. Rio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yes, good morning kay Chu Henry, Buda dyan kay Chatit Guerrero sa Macapa Corporation. Yan, kumusta na kamong dua? Chu Henry, Buda Chatit Guerrero, sagkod kay Sir Edsel Guerrero, marhay na aga. Siyempre, sa amigo niya to, kay Don Caloy Loria. Yan, maray na aga tabi isay mo, Don Caloy. Magayunon ining pinaga, papaabot sa tuyang mga informasyon ni Don Caloy Loria manungod sa kandidatura kan sa tuyang kababayan si Vice Presidente Leni Robredo. She's running for president bagatabi, and inch by inch nag-aabante ang volume kan sa tuya man na mga kababayan outside of Bicol na kumbaga minasabayan sa pinag-apod niya tong bandwagon. Yan, tigusubay-bayan tabaya ini ta kumu kababayan tabaga si Vice Presidente Leni Robredo. In fact, ang sabi kan mga nakakahuron ta dyan na medyo maedad-edad na, dakol ng eleksyon ang pinag-agihan, dakol ng political wars na eksperyensyahan, sa indang nahihiling is maybe this is high time gayud kumpadring Nald na sana matabangan man ang sarong Bicolano na makalaog man sa pinakahalangkaw na pwesto ilihido sa Pilipinas, which is the presidency. Pero pa di ang nagbalo na nasayang si Senador Raul Roco. Di ba kumpadring Nald? Senador Raul Roco. Pagkatapos igwa pang saro pa ding nalday ko na kuhan na nagadan bagay to si Senador Roco ade. Nagadan. He's a very good political material in relation po sa presidency. Then ikadwa ni si Vice President Leni. She's only one more step to go sa pinakalangkaw ng posisyon, hepe ekutibo kang Pilipinas. Kaya ang mga nakakahuron ta dyan na so medyo maedad-edad na, this may be ngaya the golden opportunity and the last opportunity. Sana po na makatsyempo na baga ade. Ay lingonin do, maski puro paano. Maski gurano man ka nahihiling niya to na may kaluyahan. Siyempre, gabos man bagang kandidatos kandidatas, igoning kaluyahan on a certain aspect kan sa iyang pagkatawo, being considering yung intellectual factor, physical factor, gabos, igoning kanya-kanyang kaluyahan ang mga kandidatos na iyan. Pero ang sabi kan mga nakakahurunta, siguro ngaya it's high time na this time naman sa oras nga ini tibaad lamang makalusot man an sa tuyang pinagsusubaybayan na Vice Presidente. Sabi. Yan. So sa pagmamasid niya to, one time nakahurong ko nga ni si Congressman now running for Mayor Itay Nando Gonzales. Parehong congressman iyan, parehong gobernador, nagkapot ni pare ang pwesto, dating gobernador, dating congressman. Sabi ni Itay Nando, dyan sa Ligaw na sabi niya, subarkada tangayang si Don Caloy Loria, taraman mo papapiyo. Na masyadong magkonsentrar digdi sa kwan,
ta Bicol ta it is a given fact ngaya kitang mga Bicolano diyan na ngaya kita kay VP Leni mayoriya ngaya diyan duman na ngaya siya magkonsentrar sa luwas kang Bicol. Tama ba magano? Ay ning si Itay Nando Gonzales diyan sa Ligao maray na aga tabi sa Indo sa Gabo sa Tagaligaw. Sabi ni Itay Nando Gonzales, I'm alive and kicking. Yan po ako. Sabi ni Itay Nando na Gonzales. So, kumbaga, sa kahaluyan na buhay man ni Itay Nando Gonzales sa sirkulo di politika, sa kahalawigan niya sa sirkulo di politika, aram niya ng in and outs, tabi. Araman mo ngayon si Don Caloy Loria. Asikasuhon niya na itong suday pa nagukumbinsir. Tama baga padingnalan ho. Ang kampanya nga ni, ang katuyuhan kan kampanya is to convince those who are not convinced yet na sumabay sa imo. Bako. Kaya ito na lutong-luto ini si Itay Nando na Gonzales. So, hindi nga sa to, pamanang pagparaisipong. And it's a given fact ngaya. Although iguamanin makukuaman gayod na certain percentage so BBM, election nga ni. Igwa kanya-kanyang choices. Pero, mayoriya, digdi sa Bicol will be for Leni. The determining factor is itong so mga development outside of Bicol. And iko kitang nahihiling na dakulao na kumbaga pag-asa if ang bandwagon na ini outside of Bicol maka sabay pa so pigapod na domino effect for our Vice President para sa pagka-presidente na si Leni Robredo. This is interesting enough ta maybe this would be our last chance na igwaning sarong Bicolano na saro na sa nang lakad Malacanang na. Inda kung napapaano ang sistema aantabayan ang tapoy na the bandwagon is still yung mga political leaders outside of Bicol. Igwana po dakol na ang yun na nga ni misabay na sa pigapod na bandwagon effect. In fact, sa Google Trend, ining Google Trend baga, saro ini sa pinagkukonsiderar kan itong nag-observer baga, itong mga analytics, ining Google Trend, saro ini sa pinagbasaran kan hero kan politika sa nagkakapirang nasyones na darakula buda bantido sa case at point is yung Estados Unidos de America. The past election sa Estados Unidos de America tabi sa Google Trend nagluluwas permi naglalataw ang pagngaran kay ito ni Presidente now nakatapos na Donald Trump maging ini si Presidente then before Vice President bagayan Joe Biden. Naging consistent yan duman sa Google Trend. Pag sa Google Trend ang minaburukas tabi dyan, ang minalaog dyan, naghihilingan kan kumbaga curriculum vitae. So resume, kan sisay man na persona, lalo na itong sunagdadalagan sa ilihidong pwesto. Diyan naghihiling itong mga analytics, diyan naghihiling kan kapabilidad intellectual as in track record kan mga nagdadalagan na kandidato. Duman sa Estados Unidos de America, nagaparat trend kay ito kan nakalista election was ining si Donald Trump. Guminana baga si Donald Trump, majority. Plus ining presidente na ngunyan, si Joe Biden kay ito, vice presidente yan. Now, digdi sa Pilipinas, mga nagmamasid, naghiling ka na political complexion digdi sa Pilipinas, there is a trend in there sa Google na naglalataw man
si Vice Presidente Leni Robredo. Gustong sabihin, dakul ang nagkaka-interest duman sa curriculum vitae sa ining so kumbaga resume kan sa tuyang Vice Presidente. Sabi yan. So, it's quite good na ini po masubaybayan taman tatibaad one of these days duro-diretso pa ang bandwagon na yan makakahiling kita nin marayray na laban di ba? Good morning dyan tabi sa Indo sa Macapa Corporation. Mabuhay ka mo dyan. Magayon na pag-uro estudyaranan kumbaga sa thesis subaybayan ta ang laban ni Vice Presidente Leni Robredo bilang Bicolano. Ang sabi ni kumpadreng Noel Manalo, saro patabing punto. If ever na matawan ki chance ang Bicolano na maging presidente, may potential pabagang Speaker of the House, Bicolano man. Ecstasy. Aramo tabi pading Noel, mga noarin sa kuya yan tabing istorya sa Indo, mga paraan tabay ha. Kung sisayan posibleng maging Speaker of the House. As dyan lang po ka mo. Igwa na kitang nakuang impormasyon. NMR, si Papa Mar. Easy maninin ni Papa Mar Yan tabi. Buda, ito nadangog din do so report ni kumpadring Jim Kasubago kay VP Henry. So, duman sa 3rd District o Balbay. Igwa akong iistorya sa Indo. Latod lang lindo. Dabi. May itinaraman sa kuya. Itong so nagkakapera sa personalidad na naon ng bitang Kasubago. Inapot ko si Itay Nando na Gonzales, si Congressman Didi. Ano niya ko baya sa uning posisyon? Antara mo rinda. Ane. Ni bang ebe. Matibay na naman ang scrambler kan sa tuyang ko na. Konsul. Nga pa yun. Ano niya ko? Hinapot ko ano niya ko Itay Nando. Buda kong Didi ha. Mayor, Congressman. Congressman Nando. Mayor Nando. Buda Congressman Didi. Pag-abot kan oras, ano ang nasa pal sa balutang nindo? Yan. May tinaram sa ka. Nga piyo ha. Igo ngayon yung portion dyan na lalong suminiram sa pag-ongit ko padikan so in order na inihaw na sira ito gayo di sabi ko nakikiga ko padingnal ata nga iyo piyo so nga sa ligaw siyempre baluta ko nga sabi ni Itay Nando sa gobernador sa sa mayor ako nga yaon dyan Congressman, siyempre si Didi. Ay, sa iba pa mga lugar, human nga Congressman Didi. Nya ko susaro ang ano niya kung yaon sa palsa balutan nindo. Nga piyo. Matibay ning scrambler tagay padignal de. Igoy ning self-censor. Kaya na nahiling nindo sa Facebook na mga dandil na yan tabi tabi ha. Yan. Igwang tinaramkan sa ko si Itay Nando buda si kong Didi. Nya ko sa porsyon na ini sa linyang ini pagabot kan pal sa balota. Ano niya ko ni bubugtak nindo diyan? Nga piya. Umininom ngo na si Itay Nando na Gonzales kan ligaw sumasunod na alkalde. Umininom ngo na padikan malipot tuno na tubig mantang nangungudto kami sa sarong lugar duman sa ligaw. Tapos si Kong Didi man atensyon man siyang maray. Di siyempre niya ko Itay Nando mapal sa baluta ka mo.
Ayun na. Sa ligaw nga, siyempre yaon dyan nga sungaran ko. Congressman man nga yaon si Didi. Ay man nga si Didi nga talaga man. Sa kuya man na, yun nangani bagaan siya sa tuyang pinagtitiwalaan. Nya ko sa uni. Mininom nga unang maliputunan na tubig si Tainando. Nga nga piyo ha. Kuan nga ya kami dyan niyo. Dahil magpundo ning dangog sa tingog kan banuan ha. Maaaraman nindo yan ngapit na panahon tabi. Kung sisay ang ibubugtak duman sa linyadang ito na pigapot ko sapal sa baluta. Maray Naga, Sir Edsel Guerrero dyan sa Macapa Corporation. Sige. So, antabay na po niya to yan na ni VP Leni Robredo because true enough, yung baga pa sabi kan mga nakakurunta dyan na medyo may edad na, baka nga yapiyo this will be the last time na magkaigaw kita ning opportunity na ining sa tuyang kababayan, budak kitang mga Bicolano, makabugtak man lamang nin sarong persona sa ilihidong pwesto sa pinakahalangkaw na level which is the presidency. At naigwa na nga kitang nainot kundi nga dahil sinuwerte si Senador Raul Roco and who knows ngapit na panahon tibaad nga ya inina chance ata the only chance tibaad nga ang Bicolano makapadaraman lamang nin magiging presidente sa mga maabot na oras. So susubaybayan ta po yan na mga pangyari. Basta ang latest na mga nagkakakuruata, there are those na dati mga strongholds na mga politiko na iba ang pinagusuportaran. Ngunyan po, yaon na po sa bandwagon ni Vice Presidente Leni Robredo. Duman sa Mindanao, nagkaigwa na dumaning sortie. In fact, si Congressman Joey duman sa Mindanao, nagpasiring duman, it's gonna be Robredo ang pinagdara niya. Pero sa Vice Presidente, Sara Duterte siya, Rosa. Pero dahil nanggad na babari, Robredo yan. Maging si Tainando Gonzales, iyo man ang sabi. Digding sa 3rd District, it's gonna be Robredo ngaya. Robredo Duterte. Tanan nata ngaya. Siyempre nga, nakikihuron man kita, duman sa mga taga Mindanao ngayon, buda sa Visayas, nadarahon man sa tuya man na pinag-tutuon, di kay puan mga digdiman ngayon sa to, darahon tama, so sa inda man na pipapakihuron. Kumbaga, amor con amor se paga. Yan, love begets love, sabi ni Tainando na Gonzales, tabi ha? Yan po, kapirang mga stories niya to, tit-tats, kumbaga, nag-istorya kita kaan sa Congressman na Tainando, masunod na alkalde po kan ligaw, buda si Kong Didi kan 3rd District, Yan, sige, so yan po tabi ha, aabangan ta kung duro-diretso na ini na political bandwagon, sige lang ang itaas po kayan, sa man iba-ibang sektores kan sosyedad, kan ining so kampanya ni Vice Presidente Leni Robredo. Bago kita mag-station break, buda mag-time check, special mention niya to sa satuyang barkada, amigo, numero 1 ni Pading, suportador, listener kan DCGB. High tide o low tide, kumbaga, marain ang panahon, may bagyo, kung minapadaradig din na diit lamang na matimo-timo. Sa oral daw na pagprograma ta, sa gabos sa mga programa, yaon ang familia, yaon ang sa indang grupo. Happy birthday kay Sir Ato Lim. Yan, kan daraga, Sir Ato Lim. Kan Petron Tapgas Gasul. Diyan sa daraga o diyan sa Kataning sa Nakan Market, harani sa may palaog baga sa National High School, Daraga National High School. Petron Tapgas Gasul. Sir Ato Lim, happy birthday tabi sa imo, hali sa hierarchy po kang PBN Broadcasting Network Incorporated. Sir Ato Lim, happy birthday, hali sa bilog na tropa, pati na ko sa ko, specialmente kay Pio Fernandez, happy birthday tabi sa imo, Sir Ato Lim. Oras, Pilipinas,
It's 9:40. An oras hatod sa Indokang para sa dekalidad asin abot kayang bulong mag-Actined Generics na. Ang Actined Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Ito po si Susan Roses. Ano man ang hanap sa butika, hanapin ang check ng RightMed. Pag may check, dekalidad na kayang bilhin. Pag may check, that's the right one. RightMed, 2 dekada ng tiwala at alaga. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Mga simpleng empleyado, mandirigma na. Unahan at pahirapan na sa commute. Pagsagaba ng sakit ng katawan, magpapahid-pahid pa ba ako? Mag pinakamabilis na Alaksan, Alaksan FR, para tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? Isang Alaksan FR, tapos ang laban. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Natabangan niya, mahigos sa pagserbi si Bobby. Ang servidor na tunay asin tapat. Si Bobby Cristobal. Na. Wow, fantastic Bobby. Siya si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Siya si Bobby Cristobal. Fantastic Bobby. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Yes, maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alilangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yes, Ang
ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask? Check. Face shield? Check. Alcohol? Check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Let's go! Angat Pinoy, ang sa tuyang katuwang sa hanap buhay asin kalusugan. Angat Pinoy, ang kusukasin boses kakababaihan asin kabataan. Angat Pinoy, ang alalikan mga senior citizen. PWD, OFW, kasurugasin mataba. Number 71, dikti na kita sa Angat Pinoy. Number 71, basta party list sa Angat Pinoy. Angat Pinoy Party List number 71 sa balota. Angat Pinoy. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an unemployment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, Laging Handa, Quezon City. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah. Thousands of choices, more than just food delivery. Meron pang pick-up shops at groceries. Food Panda, nandito na, it's convenient, ang saya. Download the app and tap to order na. Food Panda, nandito na for food and more delivered, yeah. Nandito na ang Food Panda. Order today. Hey Legazpi! Food Panda is here. Enjoy the best deals. Download the app and order now. Si Vice Duplex Tagman sa Albay number 1. Ta mga proyekto niya para sa kauswagan. Magagayon niyang programa asin ang plataforma. Si Vice Duplex Tagman, abogado pa. May scholarship, libreng bulong o sa pinansyal. Problema lalo kung nga hospital. Madali mong ranihan. Vice Duplex Edsel Grex Lagman. Sa puso mi siya number 1. Basta lagman tulos pinatabang. Si Vice Grex Lagman. Tataglagman, tataglagman, tataglagman. Si Vice Grex Lagman. Sa Mayo 9, sa tuyang iboto, Vice Governor Grex Lagman, numero 2 sa balota. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS, kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary. Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City. Malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Team the F kita, Team the F kita, tidak kadamay ta, tidak kadamay ta, mga problema sa inyong rinisulba.
tabang niya. Carlito Pilyodo, mauwag uswag kan maito. Pagkaisipon ta, rayong pang manito. Laumon nindo, maray ang serbisyo. Mga tagama nito, sa tuyang ibalik sa pwesto, Mayor Joshua Maridaep, numero 1 sa balota. Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na taon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man. 18 ka na pala. Iboto ang saliri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Hinebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Hinebra 3 Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo. 5 pesos, 10 pesos. Free Hinebra products. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Hinebra 3 Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. Nata ta si Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. and sa imong mayor. Si Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko dahil aram niya ang pagmati kan kasaraditan dahil siya hali sa tios na pamilya na nagtiyaga puraber na kamtan ang trayumpo sa buhay. Si Attorney Alfredo Pido Garbin dahil siya sarong abogado, matibay na kongresista na probadong naninindugan urog na sa karapatan kan mga kasardayan. Si Attorney Pido Garbin dahil sa kadakol na produktibong programa na pigpapakinabangan ngunyan kan mga kababayan tang Legaspeño. Arog kan patubig sa mga buro-barangay lalo na duman sa sur na parte asin pag-inisyar kan tupad program na nakatabang sa ribong pamilya na nawaranin trabaho lalo na ngunyan na panahon kan pandemya. Attorney Alfredo Pido Garbin ang mayor ko. Busy? Kailangan mo ang vitamin B complex ng Farex. With proper diet and exercise, tulong para iwas pamamanhid ng katawan at pananamlay ng isip. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sigian harapot pa ding nald. May nagapod sa ko sa cellphone. Maringan ita napildit ko digdiso sa console. Makita din nag-on air. Ata baya nga si Zay. Igwaning so sa messenger sa kod nyan siging hapot. Napashare baya ko dyan sa 3rd district kanak. Ay, ning recent pa lang. Yaong kapalan ngaya, papapi, sabi ni Kong Didi. Umigdi ka ngaya ta, o ni mang kami si Kong Nando, guristorya lamang daa. Ay kalamang ngay nagbubusina, yaong kadang sa 3rd district, na-snipe siguro kita kan mga grupo dumanan. Kaabot ki Kong Didi. Migdi ka ngaya, unik kami sa sarong lugar na ini. Who am I to refuse? Congressman, duwa nag-imbitar sa imo na congressman. Ambog mo ngaya. Naarawan na yaong kita duman na si Rip gayon. Di puwerte sa uro istorya. O to duman ba ya? Linatag. Mga noarin tabi. Ilalatag ko man sa Indo. Pwerte supuro pangudto mi man duman oro istorya tabi ano. Yan. Ining mga nagda iyan na nagbuburutwa na iyan tabi sa Facebook nagkakahiriling na nindo. No comment sa namo nako. Basta in due time sabi na nga ni maluwas yang gabos tabi ha. Sige. Di ito dumana pagkatapos ka na uro istorya mi arambuga naman kami narakong nando naraitay nando boda nara
Didi. Yaw man duman si masunod man na alkalde kan Ligao, si Yep David. Yan. Kundi kan so, kuha na sa uro istorya, medyo nagbuhat nyo na si Yep na David, buda si Madong Manlangit, nag-distansya man nga na, nagduman sinda sa sarong lugar. Sige na nga sabi ni Kong Nando, mag-uro istorya kami. Kami na sa nasunata da duman. Di. Ayun na po yan, tabi. Ha? Mga no rin, the people of the Republic of Albay. Maaraman po nindo yan. Sige, dire-diretso na muna kita kan mga istorya. Ali man dyan sa Tercer Distrito kan Albay. An sa kuyang kumpadre Pading Jimmy. Good morning. Yes, tabi pa de. Iyo man yan ang pinagsusubaybayan ko digde. Oho. Sa Third District actually ko yan. Iyaw na si Rito. Ano? Sa Tulo. Yaon sa Tulo duman sa Dandil. Oho. Taod-taod. Kayo yan nan kuya kwan ngo niya. Banner napod gani. Frontline news. Yan, Talk of the Town. Talk of the Town, Dandil. Bata, may susaro duman sa kuwan, sa naghururo na ito. May itinaraman sa ako, ka ito naka early days pa kan campaign. Ngaya ako tinugon. Kan sa kuyang maestro, Papa Pio. Kung sain ngaya uning sarong ini. Duman ngaya ako. Igwa man akong kaistorya ka sa hapon. Alde. Sain ka. Secret mo na kaya. Sabi sa ko ni kung didi ka ito, ngaya Papa Pio, dakulang yan respeto ko kay Itay Nando na Gonzales. Ta siyempre, sa serbisyo baga dyan sa 3rd District, yan ang talagang ipinundarmaning todo ni Kung Nando, bako po. May tinugon nga sa ko na kung sain nga uning sarong personang ini. Duman ka ngaya tabi didi. Iyo ang sabi man ngaya sa ko ni Kong Nando. Baka ngunyan mapaulan kita. Dahil na paghalaton so kuno arin ang panahon na yan. baka ngunyan ano mga pinagtatara mo? May itaram na duman kung ano itong figure istoryan ka sa hapon. Gari kasabay ka sa hururon ha. Ano? Gari kasabay ka sa hururon. Siper. Gari may aram ka kay sa area ko Gari ko niya na. Ana? Encroachment? Gari kun sa gira sa Ukraine. Linaog mo ng Russia. Linaog mo na sa Ukraine area. Pero taon-taon na tabi pa de. Yaw na. Dahil pagaring ako titawag kisignal kung pwede o dae. May kahoron. Iyo. May kahoron. Saro duman sa Tulo. Natututukan ko ngunyan. Yan. Sige. Abante sana. Sige. At yan na lang. Kung madirekta ako sa imo. Yan. Sige. Thank you so much, Pading Jimmy, dyan sa istorya. Hali po dyan sa Tercer Distrito, Canalbay. Sige, bago kita mag-station break, news break, kasi mga hanap buhay, may mga impormasyon pa kita. Dagdagan ta sa tuyang mga pag-iriba dyan sa luwas. Ipaisita palang tabi sa listening public kung in kaso buda sa mga ahensya sa gobyerno, opisina sa komunidad. Igok po kami bagong pag-iriba si Joshua Bino. Tabi. Please extend due courtesy sa iya because he's an organic member po kang news team kang DCGB, si Joshua Bino. Yan, please extend due courtesies sa iya man tabi kung mapasyar dyan sa Indo, sa komunidad, be it private or public office, sa manlaylay na sektores tabi, Joshua Bino is the name. Sa muy ayan na pag-iribadigdi sa news team. Organic member po yan kang DCGB news team. Digdi po sa manlaylay na mga programa, madadangog po nindo si Joshua na Bino. Mga report man dyan sa luwas. Joshua, good morning. Please go ahead na. Yes, salamat tabi Sir Pio. Good morning man tabi sa tuya mga paraan sabay. Mainit tabi ang panahon Sir Pio dito sa Banwaan Candaraga.
alagad bako inirason tangani magpundo ana pagserbisyo kan Public Safety Office o PSO daraga sa panginino tabi yan ni PSO Chief Rene Portillo. Ngunyan tabi Serpio kay bata si Chief Portillo. Chief tabi kay bata on air si Serpio. Hello Chief, good morning. Maray na aga tabi Serpio, maray na aga man sa mga taga-inanyog mo naman. Opo, sir, good morning. So, ano po ang system mo niyan? Ano ang latest na direktiba, tabi, ni Mayor Vic sa satuya dyan na dapat nasikasuhon tabi kan PSO? Go ahead po. Iyo tabi, Serpio. Actually, ka-report lang man nagdulok sa ko si Joshua. Tamang-tama yun ako sa Rador T. Perez corner. Pig-obserbaran meaning traffic. Maray-rahay man. At siya nahapon tabi, Serpio, may meeting kami sa Sangguni Ambayan. Manunguduman sa nagraranitang prosesyon. Meeting kami kung ano mapag-meetingan. Kung pwede kong ki Joshua, paaram ko na lang po. Hello, Sergio. Hello po. Manunguduman palang tabi, Chief, sa piguro ng tabaka ito, so concern na pigpapaabot kan community. So dyan baga sa Kwan, sa may palaog sa National High School. So, Kwan? Sergio, iguan na tabi ako dyan kag na tao, everyday pig-reparo yan inda. Buda, may surat man itong Teacher Parents Association kang Daraga High School. May letter na address si Mayor. Tapos, forward man digpis ako. Makaag kitang tao pag nagpuuna itong face-to-face class ninda tabi. Yan, oho. Magayod tabi, Chief, yun na supigahagad gayo din naman agad na sustained enforcement tabi dyan sa lugar na yan, over. Opo, gusto ko man yaning makauron si Madam Principal dapat paisiman ninda si naputol si Joshua naputol ka, Sir Chief, tabi naputol. Tabi maridaya lang si Joshua na Bino, tanganing maipadagos ta iya na sa tuyang pakipag-istorya kay Chief na Portillo na Rene diyan sa Daraga. Hello sir, good morning. Go ahead tabi, naputol kita. Tabi, Serpio, ipadagos ko. Ito pong gusto ko man makauron konta si Madam Principal para makagibusin dang formal request o formal letter kay Barangay Captain diyan sa Barangay Sagpon. Para maski puro pa pwede kang tao ko iguang magkaagman dyan si Kap kay duty Barangay Tanod everyday man para matabangan mi. Iyo po. Okay. So at least tabi mababawas-bawasan na. So volume ka na sitwasyon dyan na medyo difficile ang traffic. Sige tabi, Chief, kung igwa ka nin gustong idagdag dyan sa mga taga-Daraga, go ahead po. Everyday talaga nasa luwas ako. Masinga ni Domingo. Pigireparo ko ining digdi sa Tinamputa, lalo na ining digdi sa corner T. Perez Rador Street. Sundo duman sa may munisipyo. Dapat i-maintain ta po ini na ngunyan nga ning oras na ini. So delivery trucks na naman, alas 10 na hanggang alas 3. Kaya piglilibot ko ini, Sir Pio, iguang mga pasaway na driver na may nakakaparking na sa gilid, tataningan ka pa. Ay magiging double parking na. Kaya saday na ang magiging sadayan Tinamputa. Kaya pigaano ko sa mga tao ko na reparo nindang maray na dahil mag-double parking, one side parking sana digdi sa T. Perez Rador. Yan, opo. Sige, salamat ni Maray tabi, Chief. Good luck. Opo, Sir Pio. Salamat man. God bless. Yan tabi, Sir Pio. Dako lang salamat kay PSO Chief habang nagilibot kita.
digdi sa Banwaan Candaraga nahiling ta si Chief yaon digdi nagbabantay asina yan. Saludo tabi kita sa PSO Daraga sa padagos na pagserbisyo tangani na mamantinir an maray na bulos kan trapiko digdi sa Banwaan Candaraga. Yan tabi Sir Pio ang impormasyon na digdi sa luwas. Joshua Dino, DCGB. Salamat tabi Joshua sa inisyal na informasyon kasabay si Sir Rene na Portillo dyan sa Daraga. Mabalita po ang programa Pakalis ni Angel. Radyo Balagon ka ito. DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nasa 2,313 katawo ang naarestar kan Philippine National Police sa dahilan sa election gun ban. Sa indang sinabi na 2,249 kana mga ini ang nagsuhay ang mga sibilyan, 40 ang mga security guards, 14 ang mga pulis, asin 10 ang military personnel. Nakonfiskar sa mga ini ang 2,209 operasyon kan mga pulis na ang maabot sa 1,785 mga gramo o armas, 10,157 pedaso nin mga bala asin na 826 na mga deadly weapon. Sa indang sinabi na ang kadaklan sa mga nagsuhay nasa National Capital Region na may 854, sunod ang Calabarzon na may 250, mantang ang Central Visayas, Iguamanin 241. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Alaxan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaxan FR, isang Alaxan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Kasama mo ang Ginebra San Miguel sa pagbibigay ng bagong tapang hanggang sa huling patak. Drink responsibly. Para sa dekalidad, asin abot kayang bulong, mag-Actimед Generics na. Ang Actimed Generics ay mababakal sa Generica Drugstore. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa Indong Nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neuropion na. Clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para maswabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Banwang Santo Domingo, bigyan kita sa dati sana. Mayor Junagwas, numero 1 sa balota. Mahigos asin may prinsipyo. May napatunayan na, iboto ta, liwat. Mayor Junagwas, aksyon agad. Tama, higos matinabang si Mayor Jun sa Banwaan. Idol kang mga kabataan, idol kang mga gurang. Ang Banwang Santo Domingo, dagos pa ang kauswagan. Taining si Mayor Jun, mina-aksyon tulos iyan. Si Jun Agwas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me, Jun Agwas, manggiraray. Jun Agwas, manggiraray ang Mayor Me. Ang Mayor Me.
Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust, para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang non-meat shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang non-meat shop. Main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman Embudo. Sa non-meat shop, nakabarado ka na. Kikita ka pa! One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa balota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Yaon na si Nonoy, Nonoy Cap Salceda. Patrabaan kang tao, si Adrian Salceda. May puso sa pagserbi, totoong matinabang. Hindi sa Pulangi, kay Nonoy Cap Salceda. One Pulangi, one town, one people. Madaling ranihan, matinabang, humilde, sa serbisyo, malalaoman. Iboto, numero 2 sa balota. Nonoy Cap Adrian Salceda for Mayor. Julius Manahan, Certified Best Cafe User. Isang patunay na maganda ang benepisyo sa katawan ang bigay ng Best Cafe 8-in-1 Herbal Coffee Mix. Ako po si Julius Kuya Chap Manahan, ang kuya ng bayan ng Daraga Albay. Isang broadcaster, vlogger at siklista. Sa aking pagbibisikleta, maganda ang epekto nito sa aking katawan. Bago ako pumadyak, umiinom muna ako ng Best Cafe para lalo akong lumakas saan man ako pumunta. Best Cafe muna, bago padyak. Julius Kuya Chap Manahan po, Best Cafe User. Best Cafe, ang pinaka-the best na herbal coffee in the Philippines as awarded by the Golden Globe Awards. Silaw Beltran, ang tawong matinabang asin sa tumadudulukan. Yan sila Beltran, just one call away. Oh, sa mga oras din pangangaibo, siya makakatabang sa saindo. Marhay na amigo, totoong tawo, one call away lang sa Indo. Silaw Beltran, ang tawong matinabang, asin tawong madudulukan. Yan sila Beltran, just one call away. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D, devoted to serve you. W, willing and ready to help you achieve your success. And C, committed to make you realize your dreams. While L, living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality
quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities, its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ito ang sabi ni Lenny, kung may kakayahan at handang magbanat ng buto, kahit may edad ka na at anuman ang natapos mo, karapatan mo ang maghanap buhay. And she has plans to go with this. She has an employment insurance program, anti-discrimination program, she has retaining and skills matching program, and a public employment program. Talagang sisiguraduhin niya na may hanap buhay para sa lahat. Ako si Winnie Monsod and I am for Lenny Robredo. Number 10 sa balota. Political ad paid by and for Lenny Robredo, Tamlo, Laging Handa, Quezon City. Tingog Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much sa Pading Dal. This time, nakalusot na si Pading Jimmy. Hali dyan sa 3rd District. Pading Jim, good morning. Go ahead, Pading. Yes, salamat Abi Padi. Maray na aga sa mga para-antabay. Yaon digdi si Itay Nando, former congressman and ngunyan for mayor digdi sa siyudad Canligao. Konfirmaro niya to Abi Padi itong sa mga nagluwas sa post. Ara mo na ito. Dangan ikadua gusto niya itong maintindihan ngunyan nagraranian na Holy Week. Dahil naman ba kita alert level 1 na kita. So biya crucis digdi kon mangyayari manggiraray sa kawa-kawa taon-taon dati pigigibo ini kan simbahan kada bis naglalawagan si Mana Santa. Yaon tabi digdi good morning po Kong Tainando si Pio po angkor sa DCGB. Hello. Yes, Kong Itay Nando marhay na agatabi si Pio po kan DCGB. Yes, good morning, Pio. Good morning, everyone. Thank you for inviting me to your program, Pio. Opo, salamat sa oras tabi Itay Nando. Itay Nando, primero po, so dyan muna sa kawa-kawa baga, so sa tuya dyan na yearly na pinag-kukundusir na aktibidad kon kamahalan tabi. Go ahead po. Pio, several years baga dahil sa pandemic, medyo they allowed baga gathering. Pero ngunyan, level 1, naghahanap ako kan final guidelines kan task force, ano? Ngayon, kung payagan na sinda, preparado man ang kawa, dahil man ki problema ka, nakahanda man yung perme. Yes. So, if they say na allowed na, open na kami sa mga pilgrims sumabiya cruises. Opo. Permi man na preparado dyan. And in fact, parte na yan kan tradisyon tabi Itay Nando dyan sa Satuya sa 3rd District. Ano po? Iyo, bata na haloy-haloy man na day kami. Pag tulong taon itong day kami nakapagbiya cruises digdi. Pero ngunyan pa nga ni, nag-aarabot na. Sige nang-arabot. Ngunyan, pag nagkuhan, i-announce mi na kung makuha ko ngunyang araw na ini, so guidelines, protocols kay ni, i-announce ko na ini, nanganing maraman na kan mga pilgrims, kan mga parademotos, na open na ini, ma-announce sa Bicol region, ta Bicol ini eh. Opo. Buong Bicol region na nagdidigdi eh, may Bisaya sa pangani eh. Iyan, So, i-kuhan mi ini, preparar mi kimaray ini, na tibaan na magdirigdiin zero ito o ma-gather kami kita kung na tao. Anyway, preparado man kami. Iyo po. Pero siringani ka na naunang biton mo tabi Itay Nando, it would be in strict adherence duman sa tigpapautob na protocol tabi Itay Nando. Yes, of course. We have to follow. I need the guidelines eh. Kasi level 1, first time na nag-level 1 kita, I don't know what are the parameters of level 1. So, mahalat ako ki instructions from the city government
So kung ano ang magiging padalagan dyan sa question kan COVID. Iyo po, okay. No, maiba na tabi kami Tainando kung nando Tainando Mayor. Could you have the privilege tabi na maisihan kung ano so na paghururunan, nakapost na sa Facebook, isi na kambilog na komunidad, naghururong ka mo na dating governor na congressman man tabi kan 2nd district si Kong Joey, ika man tabi bilang dating governor, dating congressman man ngunyan running for mayor kan Ligao, and the incumbent congressman Didi Cabredo. May we have the privilege kung ano na paghurunan tabi sa local political scene dyan sa 3rd district tabi? Go ahead. Well, kuwan man yan, alam mo, kami and Joey, we keep on communicating all the time. Ako maninibagong ngunyan lang kami nag-meet. We meet very often. Ako, Didi Cabredo, Joey Salceda. We have a very good friendship. We have a good alliance. So we help each other. We help each other in our plans for development. Kasi halos pareho ang pagtanaw ni Joey sa ni Kong Didi. So yung ito, nagkataon, sabi ko na pinasiran man ako din ni Joey. Nako, sige, mag-uron kita. Pero we do this all the time. Bako man ni special na ngunyan lang kami nag-meet. Opo. Iyo. Opo. So napag-urunan mi, nito na nagkakuan kami, nagkasurundo kami. Like parang ginimo namin na ito na okay, we have a done deal. Meaning that we have already formulated how we will proceed on the matter of elections. Opo. Now, go ahead po. Kung nando, I'm listening. Go ahead po. Yes, we agreed na we will let things flow. Halimbawa, like for instance, our policy now is more on the matter of let the best man win or let the best woman win. Except sa presidente. Sa presidente, all out kami, Leni Robredo. We agreed na we will be with Leni all the way until the end. Iyo. Yes, so, opo. Yun na ito, saro na ito sa done deal. Done deal na Leni. The next agreement we had, kasunduan mi na our attitude on the election will be on the basis of let the best man win. Meaning, who is the best man or woman? The best one that serves the public. The best one that can give the best service to the people. The best one that has good track record of a good performance. All of these things, Pio. So yun ang parang guidelines ni sa matter of one. Bako kami susirado. Na ngaya. So we will dahil man kami masyadong ma-adhere to the party rules. Although up to certain extent, we are members of different parties. Kasi Joey baga, different parties siya. Yes, oo. O PDP laban siya. Bago? Oh yes, opo. Kami naman NUP. So, parang siringkaan that we can cross party lines without problems. Parang siringkaan, Pio. Opo. Itay Nando, may I have the privilege if you may answer, ano po, sa pagka-presidente, okay na po, very clear, it's Leni, all the way through. Sa local level tabi, sa pagka-governor, applicable po itong pinagatara mo, Itay Nando, na may the best man win tabi? Of course. Makulang sa governor. Including sa vice governor, including sa board members, including sa mayors, including sa kagawads, including all of the factors. Yan ang magiging general. Kasi bako man ini-strict na pero baga as a general guidelines to guide ourselves only, Pio. Yes, opo. Now we are just putting a guideline on how we can proceed para naman everybody will get an equal chance to be able to be elected in the manner that is most appropriate way.
So we have no special preferences. Yan ang pagtataram ko, Pio. Na we can cross party lines, halimbawa, pagdating dyan. Yeah, opo. So does it mean tabi Itay Nando? Correct me if I'm not right, tabi. Does it mean na day ka mong i-endorso sa pagka-gobernador, tabi? Not necessarily, because if Joey wants to endorse anybody, he can do that. Opo. Kung gusto man ako mag-endorse, pwede man ako mag-endorse. Kung gusto man mag-endorse si Didi, pwede man mag-endorse. Opo. Ang kwantin lang nga na kaluwagan among ourselves. Na if I will endorse somebody and Joey endorse somebody else, okay lang sa mo. Iyon. We will to conflict. But that's what I mean. Iyo. Yes, opo. Na wala kaming konflikto within ourselves. Na meaning, okay Joey, alam mo, diyan ka, ako digdi, si Didi naman, bako? Opo. Basta ang bottom line okay, let the best man win. Iyon, opo. In order, para bako man masyadong matindi ang magkaging mga personalities ang naglalaban, bako personalities, ang naglalaban, so kandidato manggiraray. Na kung minsan, Pio, ang nangyayari, Pio, bako naman so kandidato ang naglalaban. So mga personalities behind the candidate. Yan. Which is unfair to the voters. Okay. Tingin ko lang, ha? So in this manner, if the attitude is let the best man win, then ako, the election of the candidate, halimbawa, sa Kagawad Baga Pio, bako? Opo. Kami sa Kagawad, ako, siyempre, I have my group. Because we are a group here. We have to work as a team. Ligaw. So I endorse my candidates. But if, halimbawa, if there is another candidate, halimbawa si Didi, igwa man siya kandidato na gusto niya man. He's free also to endorse. There will be no conflict among us. In this manner, na garo bagabako monopolize, na ang nanggagana, so sinuportahan kan makusog na kandidatong nabako man siya ang kandidato. Okay? What we want here, Pio, is gumana, sumismo kandidato. Yan, opo. Kumbaga, safe to say, kung Itay Nando is free zone. Sige lang, may the best man win. Tabi? May the best man win kasi ang gusto ang guminana, so kandidato mismo. Bako, so nagtabang na personalidad, duman sa kandidato. Yeah. Tayo nga, gana ka nga ng mayor. Bako, kuha man ng gana dahil sa emo. Ang gana ka dahil may nagtabang sa emong dakulang tao. Ha? Medyo, gano'n ba ang baga? So, that is what we agreed upon. That was the deal we did. That we will not use our personalities na free kami. Na anybody can endorse anybody without conflict. Yan, Pero sa ngunyan, yung nga nito, ang usapan day kami, so day man kami nga naghaputan, kung kisay ka, kisay ako, kisay si Didi. Pinabayaan mi lang na ito. Iba day pa mga desisyones. Because nag-i-involve pa baga ang campaign period, nag-i-involve pa baga ang still we are watching, listening, hearing people what they have to say, what is their program, anong mga project. So we will let that first muna. Padalagon mi na una yung siringkaan na padalagan. Na magpaliwanag na una, hilingon ta una, ano ba talaga? And then later on, of course, siyempre, at the end, you will have to go to your preferred candidate, bako, Tio? Yes, opo, tabi. Pero sa kunyan, let it be una. Everybody deserves a chance to be able to articulate himself, to be able to go around, to be able to express himself. Tawan king halimbawa dahil siyang plataforma ang aning makapagpaliwanag sa tao, di tabangan to siya makakagplataforma ang aning igwa ka man dyan ki lugar na aabot ka man kan mensahe sa mga botante para naman ang kwan mi di Pio na we want it to be talagang maluwag na election
proceedings. The selection has been really well articulated with the public. Iyan, opo. So something like that. But we had no deal per se na ngayon may deal kami, iyon na yun, tatabangan ta, yun na yun. They man ito. But that was not meant by the deal done. But what we meant by the deal was done. Most primarily, Tio, was deal done deal. Let the best man win. Yan, opo. Very good. Siring tabi itay nando kay itong sa mga nainot mo bagang naiistorya man sako, the same, pareho, daining pigliwat, parehong guiding principle tabi, na ipigpapautom nyo dyan tabi itay nando. Iyo, si Joey man, yung man ito ang pananaw ni Joey, siring man ang pananaw ni Didi. Pero, this meeting of ours is nothing new because we always meet with Joey. Palagi kami nag-istoryahan ka ni Joey, especially Didi and Joey now. Both of them being in Congress, they work very closely together. Yun, opo. Okay, so iyo masanatabi ni Tay Nando, it's very nice. So wisdom giraray tabi nindo nahugot mi and na-impart mi lalong-lalo na dyan sa 3rd District, sa Ligao, sa bilog na probinsya ng Albay. Kung igwa katabing gustong idagdag, igwa kang pagkakataon ni Tay Nando, go ahead tabi. Iyo, ako ma-plug-in ako sa kidiit para kay Lenny man lang na dahil paglingawan. So, Bicol naman, nasindaman, nigwaman sinda ki kandidatong iboboto man ninda, basta kita man sa Bicol, ang paglingawan sa diritang kandidato man. Yun lang ito, if I'm allowed to plug in a little bit, Pio. Thank you very much. All the time tabi itay nando, basta sa Ligaw, itay nando. Bahala na ka mo dyan. Ako kung ano ang verdict, tanggap ko. Oh, good man. Pigpa para pahingalo ka na ba kanibangon yan? Sige, lugod sulawik kang buhay. Yung nga nito, na nag-iidali sinda niya. Kung di ka mo mag-iidali, tama ko tamang kontrolado. May nagkukontrolan niya sa itaas. Di ka mo para-idali ka bagay na. Kung habo pa ito, maski anong gibuhon mo, tayo ka mag-iraray. Sabi ko, halata na sana niya ako. So, oras ko, napitaw sa kuya kan mahal na Diyos. Salamat na ako. Salamat ako maray sa mahal na Diyos. Dahil kahirakan niya. Ikatawan mo maray na buhay, maray na talon. I'm very grateful to the Lord. Buda, malakaw-lakaw pa dyan sa baguhono na Malacanang of the South, yan na bagong City Hall, magayonon. Lalo na, magayonon talaga. This is a proof of the capability of the employees to be able to implement. Kaya magayonin kasi the employees of the city government, especially the engineering, our design, our architects, our designers, have proven that they have the capacity to be able to implement projects that are really first class. Yun ang magayon dyan. Opo. Sige. Itay Nando, salamat. God bless tabi and more power. Keep safe. Thank you very much, Pio. Thank you, everybody. Opo. Pading Jimmy. Okay, so yan tabi. Pade, malinaw na. Yan. Itong mga anong spekulasyon sa Facebook na deal done. At least mo yan. Mismo, ali na kay Itay Nando, kung ano ang gustong sabihon kay ito. Igwa pa din pigtaraman sa kanakagi. Supal sa baluta mismo. Itataraman. Basta si Tay Nando, makusugan tuhod. Tanto sa mga irigasyon, sa mga matanuman kiparoy, mais. Igwa nga kung nahiling dyan, masaragano ito sabi. Sinakap na ito? Ano itong bago dyan na tourist destination ta? Sa Mount Masaraga. Magayon na tourist destination, Mount Masaraga, Prescoon, Natural Forest. Beautiful place. I advise everybody who loves nature, lumamang ka mo. Magayon nun dyan. Mga ragito yan. Yan, nasa Sabluyon. Ali ka sa Sabluyon. Magayon nun ang tinambumi. May sementado na kaming tinambupasiring. Ngunyan, kinagan mi ng kikuryente. Ang facilities duman, magayon. I invite everybody. Please drop by Masaraga. And you will really enjoy your nature at the most highest level. Thank you. Okay, thank you so much. So yan tabi mga tugang si Tay Nando, Fernando Gonzales, Ali Digdi sa syudad kan Ligao, Jimmy Nasalita, DCGB News. Sa pagibangkayan, kita po paramenta sa param sa programang Tingog kan Banwaan nyo na Lunes and San Luen sa masundalang tabi na programa. Salamat asin namang Diyos ang magbantay.
sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.